Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, e yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika25 ni siga ni vula oqo o Maji. Dina sara, Mike. A vakanuinui vinaka tu yani kina nomuni veivuvale kece sara. Na vanua cava ga iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Right. So sa digitaki valagi me ra sa laki vakaitikotiko tudei kina, ra qaravi vuli tu beka na cakacaka. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani kina na vanua cava ga na noda vuravura levu oqo. O sema tiko mai kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au na vakabula tu yani vei Hector Zink. Right. Kei na watina o Maria Zink, na luvedrau o Seba Zink, kei na watina o Kigang. Zink. Na makubudrau o Christine Zink. Right. Ratou vakaitikotiko sara mai na Taitimo Drive, Manurewa, mai New Zealand. Sega tale ga ni dau mistaka o ratou me ratou suka mai na cakacaka me on na Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka na vuvale na Zink, mai na Taitimo Drive, Manurewa, mai New Zealand. Na vakabula tale tu vei rau na veiwekani qo, Amena Wainibu, mai Bureta, mai Ovalau vata kei Paula Livanisiga, mai Buretu. Erau makubui Samisoni Manivusi ruarua mai Buretu. Na ilawalawa oqo. Rau cakacaka tiko ena vale ni veivesu e Waikeria Prison mai New Zealand. Rau vakaitikotiko sara mai Kirikiriroa, Hamilton, mai New Zealand. Bula vinaka tavalequ, Amena Wainibu. Au na sega vakadua ni oca na dau nanumi iko tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Qai bau nanumi tavalemu tale ga. Wele, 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 wele. John Turagabeci Karua, bula vinaka, vakabula tale tu ga i Lismore, na kena itikotiko vakaturaga, dou bula vinaka. Ia. Vakabula tale tu ga na koro vakaturaga Nausori Nalawara. Vei Roger Verebasaga, vakanuinui vinaka tale tu ga na timi ni Takola Vo, Bula Bolas, dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei rau na lewe rua oqo, vei Jona Sadrauvesi, vata kei Avi Talau Sade. Right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Tou vakabula mada vei ratou na ilala, ratou dua vata voli tu mai qo me Burotu mai Taveuni, na vakabula tu yani vei Tukisa Tukana, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tou vakabula tale ga vei Bis ga na Drugu i Valu. Vakanuinui vinaka tu yani, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Turaga qo, io, turaga dau seresere. Right. E levu vei keda, e sega ni tu vei keda na noda vakayagataka na veika eda kila, e. Ca na noda ikoti, da kauta vei Rakesh, ca na noda ka da kauta vei Pilei. Io, e tiko vei keda na kila, eda sega ni vakayagataka. Ni vakayagataka vakavinaka. Turaga qo, cici vakatoka dua na nona bisinisi, sere ikoti, vakabula tu yani vei Bis, tiko mai vei na Qari Place mai Nadawa. Vakanuinui vinaka tu yani, vakabauta ni marautaka sara na italanoa ena siga nanoa, ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, talanoataka o Dems ena vuku ni veika tu a sotava ena siga Vakarauwai. Tutua, talanoataka qiriqiri mai o naita mai. Tekuleka. Naita, sega, o naita Coca-Cola. Oi, o Ju. O Junior. I tukuna ni dua na cina benisini qai lai waqa toka vei kemuni na bogi ya. I vei? O na ra, o na rumi na ya. Ia, waqaca ga dua na gone tokatoka, ko tala ga. Warai ni dua na cina benisini waqa vei keitou. Oi. Au sa mani tatou ga vei ratou na gone yalewa mai na Fiji Bitter. All right, right. Sa sega ni rawa ni gole yani vana after party cake. Au sa mani vaqara dua na vanua meu gunu yaqona kina vakatotolo na Vakarauwai ya. All right. Oti sega me veiyakavi siga toka ga mo sa lesu tale i vale. Sa dina. Sa mani vakavinavinaka vei ratou na boys mai na Coca-Cola. Ratou soli Powerade tiko na siga Vakarauwai ni March 7. Ratou sa qai sureti au. Keitou sa qai lai gunu toka dua na rumu ga o ni pati tiko kina mai na stadium i cake. Io. Dua na rumu i ra. Keitou gunu yaqona toka kina me yacova sara na 12. Au qai 12 na kaloko na siga levu ni, bogi levu ni Vakarauwai. Au sa qai tatau mai vei ratou, sa qai gole mai vale. Ko cei mada mai, cei na benisini? Sa qai. Oi. E au duadua sara ga, ia na qai mai au viria ke au nanuma de dua vei ratou na cei na benisini au waqa tu i tuba. Sa kaba tu mai Vunidoko waitui. Kevaka mo raica e dua. E lai sobu na nona vale cakacaka, me lai vakasobu, me taka na ka. Sa bogi levu ya, me sega ni vale cakacaka. Vaka ga, iko dau usa ni ira tiko na gone yalewa, 2 na kaloko na mataka lailai. O cei qori? Ia, Dems, iko tiko? E, au oti tale ga ya, au gole sara dua na siga ni sucu. Oi. Keitou a sureti kina vakavuvale nei dua na tavaledatou. A qaravi mai Navosai. Va happy belated birthday tiko vei iratou na vuvale mai Veibulou. Right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi nikua mai vata tale kina vuvale nei Sake. Right. Kei Dimoi vei tamai kei tinai Mesake. Vata tale kina vei Momo Sikaba. Draiva ni veiwekani kei kemudou kece sara vei na vuvale mai Navosai. Io. Dou sema voli mai kina. Au na noqu lori sa qai kau mai, sa qai mai kele tu vana car park ni ground number 2, na Buckhurst kei na Bidesi. I muri ya? Io. Au sa qai nanuma tiko au ni au na guta tu ga ni vakadodonu ko na matamata i Niwai. Io. Meu na out i tuba ya. Sa qori sa sogo vakadua tu. Au sa qai na, au sa raica na matamata ko ni sa sogo tu. Au qai nanuma tiko de dua na security e yadrava tiko vana vale, au sa me na dolava. Tagi, vakatagisici, vakatagisici. Qori 12 na bogi levu qo. Oi. Vakatagisici, vakatagisici. Qori mo rai sara mai na Vunidoko tiko, oi, oi, dere dere benisini, vakatagisici mai kea. E dau dina. Vakatagisici, vakatagisici. Au raica ni warai ni dua e kauwai, noqu kele tiko ya, waqa tu na cina. Segai. Sobu. O segai, o reverse, o kila, o dodonu mo na muri ga mai vaqo Matani Stadium, mo na qai out yani main gate. Right. Au qai gole lesu tale mai. Na yaqona ni Viti sara ga qori. Au sa qai raica na matamata ko me da out na main gate ni tadola vinaka tu mai, au sa qai out i tuba. Oi. Takoso. Me vaya me sa sogo mo qai kida mai ya, sa sogo vakadua tu na. Sa sogo sa me sa, ia baleta noqu qai mai ya. Sa bokoboko na cina va na stadium, e. Sa oti tale ga na after party. Sa voleka sara kei na vakadraudrau. Me qai mo reverse mai muri, sa sogo tale ga i muri. Ni sa sogosogo kece. E bani wale ga vanua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Levu ni yaqona gunuvi tiko na soqo levu ni Mare Sevens. Ia. Se bera sa tu ga ni sava na isalasala i wai. Oi. Ia, au vakavinavinaka tale ga vei iratou na Se bera samaki. tabana ni veiqaravi ni Fiji Bitter. Ratou bau solia toka mai vica na wai buta me mai sava kina na itilotilo ena siga Vakarauwai. Au sa via vakarau mada, au se talanoa tiko. Talanoa tiko. Au sa karamaca tiko o Vulici. Au sa qai vale, au yaco ni vale na siga bogi ni siga Vakarauwai, veimama ni 12. Oi. Au sa mani dola sara kequ vakayakavi. Au kana, au sa mani nanuma meu tilo e vica na kena. Au sa qai mai, au na ka qo na yaqona ni vavalagi, dau vana me da gunu vaqo, me da le rua, le tolu, me da veitalanoa tiko. Ia, ia. Qirita na cina ni benisini. Au sa qai mani, au sa ga mo Qirita na cina ni benisini, me rau cici vakaitu. Au sa mani via gunu vakaitu, sega. Au sa mani taura ga, au biuta lesu tale na fridge, au vakayakavi ga, au davo moce. Na moce au qai yadra vakadua na mataka lailai ni Siga Tabu na 8 lokoloko. Me veiqaravi tale ke? Sega. Oi. Au sega ni veiqaravi, au tu sota ga mai vale, sa yadra sara ga na 8 lokoloko na mataka lailai ni Siga Tabu. Vakasaqa kakana dina, sa tekivu sara na vakasaqa na vakasaqi levu ni Siga Tabu. Se vo na. Vo sara tu ga qo, ia, Iko sega ni tukuna na bogi na tou maca mai vei James me tou lako i vale. E vo sara tu ga mai vale qo, au se sega sara ni gunuva kina dua na ka. Io. Ia e volai tu kina, e Mei Maikeli Radua. Oi, sega ni rawa ni tou wasea vata sega. So na ka vaya au na sega ni via wasea. Io. Kevaka o keirau qo na tacimu. Ke yaqona ni Viti ga au na wasea vei kemudrau. Okay, vakamacala tacina dina. Au sa nanuma tiko tu o iko mo sa na cegu mai na. Cegu mai na Mare Seven meu sa vuki o yau. Sega, mo cegu mai na gunuva na yaqona ni valagi. Yaqona ni valagi. Okay, okay, a toso tiko na yabaki ni bula. Right. Lakolako na mataqali ni bilo sa keda cala tu mai kina sa nanuma sa turaga ni koro sa kaila. E vaka i tacimu ga qori, na tukuna o koya e dua ga na tavaya wai, ne cava? O iko na sisili. Io. Ni ko na lai vakasoso. Tawelu. O lai vakasoso dua na gauna o duka mai. Iko na cava, o na vinakata na cakava? Qori na sisili. Sa qai, e tautauvata vinaka sara ga qo. Au sa nanuma tu e dua na ka me sa, mo sa na gunuva tiko. Sauma mada noqu taro. Mo gunu arusi, me sava kina e lomamu, savasava kece kina nomu nave, na ua ka kece, o average. Kua ni takoso, kua ni takoso, rogoca mada na taro. Ni gauna o vakadukaduka mai kina dua na gauna. Io. Iko na vakadukaduka. Ni ko vakadukaduka oti, iko na cava? Iko na cava? Sili. Ni ko vakadukari oti. Vakadukari oti me rogoca. Sega, au tukuna. Iko ka mo lako mai veikau, na lesu mai cava? O na sili. O kemuni? E tautauvata vinaka sara kina na tou seni taro, seni taro. Dua na ka matai kina na taciqu ni dau konataki vua na dua na taro, qai tarogi qai talo kona. Dela ga ni taro ni. O Samuela. Ni ko sa lai vakadukaduka mai, o lai qito mai dua na gauna ni vaka dua na rara, loloma, soso mai na yagomu. Right. Iko na yaco mai vale, iko na cava? Io, tautauvata kece na tou seni taro. Dua na sili. Io, au sili. Sega. Au sega ni sili. Ko sara ko tarai au tiko na gauna ni Mare Seven na siga tolu qo, dua na ka na levu ni yaqona o gunuva kina. E duka sara tiko ga qo na tiko. Ia, mo na e sega ni cakacaka tu na filter. Au sa mani nanuma me vica ga vei au na can. Io. Yaqona ni valagi me rawa ni savata. All right, one. Sega niu kitaka sara meu gunu, meu mateni, se meu kasivi vaqo, me lili noqu kasivi. Io. Right, au vinakata me sava mada vale. Io, na gunuva na yaqona, na levu ga dukaduka na loma na yaqona, na kasivi vaqo e lili, cava baleta? Sa qai, so na yaqona ni vavalagi, da gunuva vaqo mo, so sa vata kei taciqu qo. Ko dau vinakata me kasivi vaqo. Me sega ni kasivi, me lako so na, ko me kasivi vaqo, me lili tale tu na kasivi. Tavadiridiri. Me lili tale tu na kasivi, a tukuna ko sa qai o koya qo. Qai musu ka ligana. Vakanuinui vinaka tale ena yakavi vinaka nikua, itavi cava ni qarava tu ena yakavi nidai. Loma ni lori, taxi, na minibus. Tou vakabula tale na basi ni Nepani, era sa marau tu mai na kena pasidia. Ra vakaraitaka tu mai tamana levu na noa. Era sa kaikaila na pasidia ni Nepani. Ena nodra votai tiko mai na sere, ena yakavi nanoa sa vakabula tale tu yani vei kemuni. Ena yakavi vinaka nikua vei Volani na kena draiva, na vakalevu sara na sema mai na yakavi nikua. Na cava mada so ra dau gunuva na yaqona ni vavalagi, oti ra qaqalo tu ra kaikaila. Ka ga tukuna o koya na siga ya. Dua na mada lakolako sa marau beka. E yadra o Valelevu. Vosa levu, e. So e vatu ya, eda duidui o keda, so era gunu, era mateni, era vakanomodi, so era marau, era veidredrevaki, so era vavuca, so era vinakata mera taubale. Iko dau mateni, iko dau qolu va? Au dau qoluqolu. Tu, na tukuna mada ga iko ci soli vei iko na tava ya, ke o soli vei iko ya, na yadra o Valelevu. Me cava me dua vakamoceri au. O taciqu qo, dua ga na kena sa qolu. E, tabu. Cava qo na gunu vou? Ia. Dua ga na kena, dua ga na kena. Dau qoluqolu, dau qoluqolu sara ga. Ni dau vosa. Kula sara tu ga. Oi. Vakacava mo sa lai yacova dua na vakatagedegede sa sivia sara ga vei iko? Sega, au se bera vakadua ni yacova dua na vakatagedegede me sivia. Oi. Baleta au vakayagataka tu noqu kavokavoka. Io, o koya e sega. Ai. Sega, vata na kavokavoka. Sega, dou raica eso sa ra lai yaco, mo sa ra lai sega ni vakilai ira. Iko sa bau yacova na vakatagedegede ya? Sega. Oi. Bera vakadua. Iko sa bau yacova. Io, qai cava ga o lai check kina na ka ni mate na HIV ni. E cava, e cava, e vakataki tu na ka qo na gaunisala qo. Iko sa bau yacova dua na nomu gone ni gunu yaqona vavalagi, mo sa mateni, qai luvata nomu isulu, qai cici vakaoti. Sega vakadua. Au na gauna qo sa vakila kina ni sa mateni sa toso. Vale moce. Sa dina. Dredre vakadua meu mateni dua na vanua, meu mateni meu tu vaqo, meu se, tale na levu ni marau, sa kila gona sa mateni toso. A sa na kemudrau na veitacini qo, ni drau se mateni tiko. Vavei kevaka sara tiko na ka qo. Cini benisini. O, qo se cava, ni sa kila ga ni sa, okay, baleta ke, na qai caka vakacava na cakacaka. E tua. Kevaka eda sa leqa tu na duru. O iko, o iko cini benisini, ko tukuna ni tolu. O koya na tolu na siga ya. E muri koya tu na tubulai. Tubulai na vaula. Tukuna, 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 tukuna. Na qai caka vakacava na cakacaka ni sa leqa tu na duru. Io. Io, ni sa tukuna, tukuna, sa. Me caka vakacava na cakacaka ni sa leqa, sa positive mai na ka ni test. Positive me sega ni wavoki. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io, io. Au na via vakabula sara tu mada vei Talei Sokeiwasa. Ei, bula vinaka. Bula vinaka, bula matau, vinaka vakalevu na dau veivakadredrevi keimami. Right. So ra tukuna qo, sa ra biuta tu ga vua. Oi. Io, na siga. Keitou tiko vua na rumu, keitou tiko vua na rumu i kea vei iratou na Coca-Cola. Io. Keitou tiko, keitou sa rogo dua na tukituki. Dola sara dua na gone, dola ya. A iro tu yani. Oi, o, tau. Io. E, sa. E vei ligu ni yaqona. Ia qai se bera tiko ni lose ni yaqona. Right. O, sa rui tu bera. A mani tukuni sara vua, qai wavoki tale mai. Sa na vakarau lose qo. O, yau sega tale tukuna vua, wavoki mai. Ni tabi tike. Sa lose yani qo. A cau tale vua bera bera tale. Warai, se vaqarai sa tu dala na ka me lose. Oi, se bera ko yani. Se bera ko mai. Sa qai vola sa tiko ni yaco mai ko na gone ko koto mai. Io. Na liu na bita. Sa qai. Liu na bita, na ka mua cara na tiko. Oti sa qai mai. E, dua tale vei iratou na gone ya. Dua tale vei iratou na gone mai na Powerade sa qai mai tukutuku tale. Ni sa caviri tu mai cake o. Cake o, raica tu ga e da bitu ka. Io, sa tu na marau o Paradise Roots vata kei ratou na The Gang, on tale tu ga kina after party. Donu vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekada, vei timi kece sara, under 21, under 18, na timi ni marama, nodra vakaitavi ena ika49 ni Fiji Bitter Marist Sevens. Dua na ka au sarava na Siga Vakarauwai, na kena vakayagataki donu na taledi. Right. Kena vakayagataki donu na taledi, e rawa kina na bula. E rawa kina ni o rawata na ilavo, mo rawata kina na nomu bula kei na nomu vuvale. Raica na timi ni Viti Roofing and Devo Barbers. Right. O ratou mai rawata o ratou na sotasota levu ni Fiji Bitter Seven Series. Na kena icocovi e 10,000 na dola. E 12 taucoko na sotasota ni Fiji Bitter Seven Series. Right. Mai na 12 na sotasota ni Fiji Bitter Seven Series, o ratou na Devo Barbers, o ratou winitaka e ono. Right. O ratou rawata kina na poidi levu duadua, ka na kena ratou rawata tale ga kina na ulu ni covi e 10,000. Sa soli mai vei ratou na check ni $10,000, na Fiji Bitter Seven Series. Sa qai ratou winitaka tale o ratou na fainala levu, right, ni ika49 ni Fiji Bitter Marist Sevens, 10,000 na dola na ilavo ratou rawata kina. Kena ibalebale, ratou gole tiko na Siga Vakarauwai ki vale na timi ni Viti Roofing Devo Barbers. Yeah. Ratou kauta tiko e 20,000 na dola. Boo! $20,000. Tamai. Au sa vaqo, isa na taledi. Vakayagataki donu na taledi. Donu vinaka. A lai vakayagataki na vanua donu. Right. Kei na gauna donu. Rawati kina na ilavo, rawa sara kina na bula. Kei na nona lai vakayagataka sara na nona vuvale. E so vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Dina sara mai. Tu vei kemuni na taledi ena yakavi vinaka nikua ni sema tiko mai. Vakayagataka donu nomu taledi. Right. Kevaka dou qito, join kina dua na timi ni rakavi, dua na club. Tereni mo rawa ni qito kina mo rawa ni o na veisaumi. Right. Kevaka tiko tale vei iko dua tale na taledi. Laga sere. Taledi beka na lagasere. Join vua na dua na matasere. Right. Me na o rawata kina na nomu bula. Kakua ni o vakayagataka cala tiko na nomu taledi. Io. Ena lai tini ga vua na vanua ga iko sa kila tiko na rawa ni tini kina e vanua ni veivesu. Taledi toka vei tacimu qori na nomu raici koya toka i Mike. Au na vakanuinui vinaka, bera qori. Io, au na vakanuinui vinaka tale toka vei Crystal Harvey. Io. Qo na turaga ni Ovalau, vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Vata kei kina vei Samuela Turagatani. Io. Sa loloma bibi tale tu ga mai o Avale. Right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai, mai tua. Yes, sir. Stingray, Vanua Vou, na kena matatimi, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu vei iratou na gang ratou gole sara mai Vaturova, mai Vanua Vou. Right. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga na timi gole sara mai Vakayawa. Io. Mai na Black Heron. Mai vei? Mai Makulei. Solevu. Solevu mai Bua. Dou bula vinaka, sega ni levu tale tu ga kina na matatimi ni Saint Peter's Vuya under 21. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga kina na vu ni veitokani ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga ni vei iratou na ilala ratou dau vata voli tu mai qo mai Niusiladi, iratou na boys mai na koro qo, mai Blenheim, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qito mai Niusiladi, dua tale na nodratou qito na sotasota ena macawa sa oti. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua vei Epi Drugu na Levu. Dou bula. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Norani, au Suli, Makusimi, kalougata tiko vei nomudou qase, vei tamai Mateo, ena yakavi nikua. Se bera ni sauma tiko na taro, na raici tacimu. Na cava tua? Na cava na nomu taledi? Qori. Na noqu taledi, ko raica ga ni veisiga, dau taleitaka na lagasere, na droini, na volavola, na veivakamarautaki. Iko dau droini, iko droinitaki tamudrau lada ni dama. Kadua, droinitaki kemudrau. Ni drau davo vata tu. O, a dua tani na, io, raica mada ni vakataka ni. Qo e sa dua tani tale levu ni droini sa tu kina. Io, kevaka drau duidui, o rawa ni biuti kemudrau vata. Nomu AI taka na droini. Io, qori, AI qori na copy. Io, mo droini, au dau taleitaka na droini. Au na noqu taledi, au dau vosa. Ia. Au sa mai vakataka na vanua donu. Au rawata kina noqu bula, vata kei na noqu vuvale. Iko tamudrau lada? Au se vasaga tiko, cava beka noqu taledi? Bera tiko niu tura rawa tiko. Nomu taledi tiko na tanoa. Au sa raici kemudrau tiko nikua. I vei? Dina mada ni drau osooso tiko. Au sa raici kemudrau tiko me tu gade mada i kuka. Tu si tiko nikua, vaka. Sa ko veisureti loma ni macawa, da qai veisureti ni Vakaraubuka se Vakarauwai me weekend tu yani. Baleta mada. Io, au cegu tiko na job qo. Io. Vakatau ga vei iko. Vakavinavinaka na gole mai na Dredre Ga Mo Cegu, nomu nanumi. Au sa mani tu ga mai vale na siga levu, au sa mani nanuma meu gole mada na Dredre Ga Mo Cegu se ko sa rau tiko mai na lala. Sega, au sa mani nanumi kemuni na dau vakarogolesi. Sega, iko leqataka o iko. Meda mai, meda mai vata. Sega ni dau via mistaka na gauna qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ko ga sa, keitou sa kila tiko ga na cava e dau yaco, kevaka e dua e vakalala na dabedabe na Dredre Ga Mo Cegu. Ena siga ni. Ena siga ni na ka kece sara ga e vunitaki ena ceburaki cake i macawa, e? Vakataki koya la qori. Au vakanuinui vinaka toka vei o cei na turaga ni koro mai Qomasi, mai Lomainasau. Io. Olo Yasi Qeu. Right. Vakabula tu ga vei vuniwai Jone Domoni, vinaka vakalevu sara uraga au vu na Domoni Dental Clinic. Right. Na sema voli mai na yakavi nikua, kerekere sara na wekada. Io. Sema tu mai qo mai na yasana vakaturaga o Ra, vakabibi vei Momo Wili. E, Momo Wili, sa vakabibi tu Momo Wili, siga cava, sa dau yaco tiko na waraka na siga cava ena gole mai, me na mai tavoci kina na nona sere. Mai? E, na qai lewa ga o tua, baleta na rau connect tiko. Sega, na kena sere o koya na ratou lagata na matasere. Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ko sega tiko na tani. Ia, yaca ni sere ya na Kena Seva. Oi. Au sa vakarogoca na sere taucoko me dua na vanua me cavuti kina na yaca i gone yalewa vata kei noqu momo qo, sega sara. Oi. Au sa qai lai raica sara mai. O cei na yaca i gone yalewa? O Nei. Ko kila ga Nei. Adi? Io, e sega, e ka vakaibalebale ga kina me o koya na gone yalewa. Io, kevaka au tukuna ni qo, kevaka me lai tinitini ni sere ya. Sa Adi, o Momo Wili sa loloma tu. Vata qo ko vio. I na vugu, cavuta tale mada vua. Isa Adi. Io. O Momo Wili, taria sa loloma tu yani. Right. Me tinitini sara ga ni sere ya. Io, ke qai donu. Io. Donu sara, e? Eda, lai ovola vei tani. Au qereqere Mo Wili ni sa fai na lasere sa mai qereqere sa. Tukuna tale mo ko vei raica. Io. Tukuna vei James, me ratou lagata tale ko na kena oti, me qai curu kina ko na qaqana iko tukuna tu me qo. Ia sega me rap taka o James. Au vaka Momo. Io. A na lai caka, na lai edit tale. Io. E na lai biu kauta loma na studio, o cei e sauma, o iko. Sega, e qai sauma o tacimu. Mudu sara kena kava barrel, koya ga na veisau ni vanua ya. Sa kerekere tiko mo wili na kena sere, na kena seva. Ucu ni vatu kei Vadravadra, me qai kena itinitini. Isa Adi. O Momo Wili, sa loloma tu. Wili, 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 wili. Vakanuinui vinaka Momo kei na vuvale kece sara. Vei ira kece na dawai. Dina sara. Era sema voli mai. Na gone yalewa, na gone yalewa ni Namoimada. Au na vakayadra sara tu yani kina na koro vakaturaga mai Namoimada. Io. Vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka nikua na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM 92.2 FM, Viti FM 96 FM. Ara na yadra ena loma ni yasana vakauraguraga vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na frequency. Viti FM 92.6 FM, 92 FM. Ni bula vinaka tale ga na wekada na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Ka digitaka tiko na frequency qo na Viti FM 92.4 FM. Ni sa bula vinaka. Yakavi tiko ni siga Tusiti nikua na ika-25 ni siga ni vula o Maji. Sa tevu tiko beka na binikana mai vale. Ratou sa kacivi tiko na gone me sa ra mai ia na vakayakavi. Vaka kina ratou ta, sa dua tu beka na baby mix, dua na konokono ni vale qori. Marautaki tiko na kena sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka, na dua tale na macawa oqo. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tou vakabula mada vei iratou na vakalesilesi ni matayadra na Grid Security, qo, Navua. Keitou vakabula tu yani vei kemuni, vei kemudou kece sara na mai valenibula levu mai Navua, valenibula Makawa, valenibula Vou, BSP kei na FNU Farm mai Calia. Vei kemudou kece sara na ilala ni Grid Security, ena veinanumi nei Big Le. Sema sara toka mai qo mai Vatuwaqa, vei Vatulua mai Namosi. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na marama tina kei na vakabauta tu ni vakayakavi, so ra, isa, tou vakayakavi cava beka, gunu ti, veidonumaki tu ga vata kei na draki e batabata. Tau tu beka na uca. Nuitaki ni na marautaki tu na itavi eda dui qarava vakabibi vei ira na luveda. Donu. Ena nodra qaravi itavi vakavuli. Keitou na Siga Tabu na Siga Tabu ka siga oti qo. Io. Keitou raica dua na matakana rourou sa bula. Wow, totoka, wanana. Rourou vakamatini. Au taqiri mo ni tu na, au tu mai vana Mare Seven na siga qo, tu na koya, na cava me voli me kedatou na Siga Tabu vaqo, volia na rourou. Kana koya, na rourou qo ra kakana loma ni macawa, volia na rourou me datou kania na Siga Tabu. Baleta na kakana ni Siga Tabu sa kania ra ni qo na Mare Seven. Rourou vakamatini sara, dua na tamani kuro rourou vakamatini. Keitou kania na Siga Tabu. Pau, sa totoka sara. Oti. Moli, gone, me dua na ka me laukara me se vo. Se Siga Tabu sa tu sisi lako. Ni sega u kaya. Vakamoli vinaka, vakaboro. Ba, Christ. Keitou qo na dau lai jikitaka tiko na kana toa, kana. Io, baleta ga tukuna mai na rourou, no sa kana toa mai na Mare Seven. Da qai raica qo, ko na kakana vinaka sa tu la na Siga Tabu, dua na kuro rourou vakamatini levu. Right. Koya ga na ivosavosa ya, vinaka cake me da kana rourou se da gunu ti, me da veilomani, me da kania so na kakana, saulevu, so na kakana. Qo na tiko na Vola Tabu, taci. Sega, qo na kena ivosavosa ya, vinaka cake me da vaya, me da veilomani. Bibi tu ga me da veilomani. Se cava e buta, se cava eda vakayagataka. Bibi tu ga na veilomani. Io. Oi, nanuma de vola tiko na tikina Vola Tabu, me rau na lai cega. Mo na tukuna mai vei au na tikina cava. Au na sega ni vakadeitaka vei kemuni tu, na ka ga ra mai tukuna eda mai tovola. Kevaka era lasu, da mai lasu. Ia, sa na koya ga ya, sa na bale ga vei koya tekivuna. O, tacimu qori, sa sega ni vakabauta tu na Vola Tabu. Ai. Vakabula mada vei Kaufaki J. Dou bula vinaka na boys ni Lau, na draiva ni taxi ni Tiko Kece Taxi sa. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara na veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua na Tiko Kece Taxi Base, kalougata tiko ena vuku ni veiqaravi. Sairusi Cokailati, drau bula vinaka, qo mai TV Road, mai Vesivesi, voleka tu ga vei iko i kea. O, bula vinaka Budi. O, ia. Au vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena ports, ena korotoraga levu qo. Ni o cavuta ga na TV, vakabula tale tu ga vei Jeve, io, vei Redstone Kadavu, kei na koro vakaturaga o Solodamu. Io. Mai Kadavu, vakabula tale tu ga vei na draiva ni LT 1230, io, vei tacidatou o Davs, turaga ni vei? O, turaga ni Nananu. Nananu. Io, vakabula tale tu vei kemudou kei na kena pasidia. Bula vinaka, vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi. Ka vakabibi tale ga kina vei tamai Mosese. Io. Qo mai Naitonitoni mai Navua, na koro vakaturaga o Nakavika, io, kei na matatimi ni Saint Gabriel Nakavika. Au na vakabula tu vei tamai Mosese ena loma ni taxi. Ei, sa yali na vanua e volai tu kina na yacana. Io, loma ni taxi. Nei tamai Mosese, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai. Ena yakavi nikua, LT 4960. Dua na ka noqu qoro ena Mare Seven, sa u sega ni dau gole vakalevu ena Seven, sa u qoro i tacimu, na nona veikilai. Ko tamata kece ga e sa ra kacivi koya mai. Tagane, gone, yalewa. Na ka ni qito, ka ni qito. Au qai na food court area, mo lai vuli na kequ vakasigalevu na siga cava? Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Au raici tamana Ralada sa laini tale tu ga dua na stola me sa voli. Au qai raica kina na turaga qo. O koya sega wale ga ni dau gunu yaqona ivakarerevaki me dau dala ga qai na kana tale ga. Soseti kece qori hot dog, dua ga i loma. Dua ga i loma me ciavu. Au se raica ga ni se laini tu na vanua ni voli kakana. Au qai sa raica voli iko na kakana dredre. Dua noqu qai raici koya tale ni sa gusugusu sa vo. Ei, tamana, sa karauta. A oti. O koya tara ga, o koya tara ga e biuta loma qai lai vakaluca. Vakaluca ka baki na bulumakau. Ni da kana mai ke na mataqali ka ni tiko na nomu itavi. Baleta ko vinaka tiko na nomu backup. Ni koya veiqaravi MC tale tiko ga. Au sega. Sega noqu backup. Ka baleta au sa kana ga vakatotolo. Oti, on tale na job. Warai na ka au leqataka au vaqo ni. O koya qo e mama na kena se jiloqata. Na vaka bulumakau. Au raica na soseji. Au sa vakacegu, au sa raica sa curu i loma. Au sa qai lai vakasamataka na kena layout. O keda da kila na vakataka na soseji, ka ni barbecue keda ka. Dua tani me kaukaua na soseji qori. Na mataka varua. Katia ga vale, o qo raici tamana lata qo. E dua na soseji taucoko e jiloqata sara. Jiloqata sara me coka. Orait koya. Au kana soseji, na se oso. Hot dog. Au kana hot dog ni siga. Ole. Ia, au ka, o qe ga qori. Au ka tolu na hot dog. E va na kena roti. E va na kena roti me tawa i vei. Keitou voli hot dog, na hot dog. Iko voli iko barbecue, e? Io. Keitou au voli na combo. Combo? Ko 15 na dola. Na kana sara ni lala ni qaqu. Sa qai, baleta niu sa kila niu na kana qo, niu sega tale ni dua tale na gauna noqu kana, baleta niu cakacaka tiko. Mo tale iratou mai na cini benisini, me ratou mai volivoli. O, sega ni kila o na sega ni vakayagataki iratou vavinaka. Tamata levu qo ratou cakava ya. Ko ratou vakayagataka na cini benisini. Na noqu cakacaka qori. Vakayagataka na cini benisini. O iko sa maumau, tu wale ga na cini benisini, ratou gole, o gole duadua tu i vale. Ke o yau qori. Ai, me ca, me ca. Ai, kevaka au na vaqori, au ni tu noqu lori, au vakavodoka e dua vei iratou. Vakavodoka na bogi ni siga. Na vuravura levu qo na tamata kece tauri talevoni. Le oti ga lima, le oti ga lima ni sa raici iko tale kemuni tama vana Chat Fiji. Sega, e kaya mada na nomu sa mo vakavodoka e dua, mo drau qai muria cala ko na gate i muria. Oi, me keirau tao koso. Na cava drau sa na cakava ya? E? E, koya o iko, sega, e. Cini benisini, vodo, kauti koya, kauti koya sara i vale, drau lai vakaotia vinaka sara na. Drau lai dua tale beseni vale. Dua tale beseni, ko na gunu qori ko koto tiko, vakamacala sara vakavinaka, oti a sa qai dua nona taxi. Io, e malumalumu sara, e malumalumu na nomu radar. E? Na vanua ya sa ra. E mosi, mosi vei koya, mosi vei koya. Io, on kina na connection. On kina na connection. Ni sa tiko koya i valenibia. Kena ibalebale, na leqa macegu. Sa na sega ni leqataka na gunu yaqona vata kei na nona wasdam. Au vaka ga gunu poto tu ya, au koya ga au sa dau tukuna. Na veiwali e yaco tu ga i kea. Oti ga na sotasota ni Fiji Bitter Marison. Okay, thank you very much. Yeah, we'll see, we'll meet up at the concourse area. Kemuni dau kavoro levu tu vei kemuni. Sa oti ga, sa oti. Iko dau leqa tiko, iko dau katona na veiwali. Vodo, vodo, mataqali vaqori. Tiko. Keitou Northland, sega tale ni qai dau biu vakatikitiki vaqori me dau dua na chance a soli vei iko, grab it. Grab it, eratou wawa tiko mai vale. Na Dredre Ga Mo Cegu, sa na mai cava na yakavi nikua. Cava na Dredre Ga Mo Cegu? Lei, sa bobula sa ni keimami tobo. Ia, vinaka vakalevu sara. Sa na bobula ga ni tobo, kevaka o cakava tiko na ivalavala ca. Se bera tiko ni cava na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua. Kua ni dusia ka. Na gauna o sa lai check kina vei iratou na tabana ni bula. Negative. Au gauna Dredre Ga Mo Cegu. Negative. Na gauna sa lai check kina vei iratou na Ministry of Health. Io. Baleta na HIV. Io. Qai cava na nomu result? E, sega, e galala. Au sa vakadeitaka niu bulabula vinaka. Ia. Na taro levu ga au taroga. Na nona bula ni vakawati, sa balavu na nona bula, sa vakayabaki na nona bula ni vakawati. E se lakova ga o koya me lai check taki. Baleta na taro levu, baleta dau veivuke, ke so ra mavoa lako vaqo lai veivuke kina, baleta tu na taro levu au taroga. Se cava e lai check tale tiko kina na HIV AIDS? E dua tale na veitavi. E sa rabailevu na vanua ni kena dewa kina. E dua tale na veitavi au raica tiko. Me la meu tatale na yavamu. Sa cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, da na qai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.